Öksürük başta üst solunum yolları olmak üzere birçok hastalığın ortak belirtisi. Öksürüğün pek çok nedeni olabilir. Havalar soğudu. Hepimizin en büyük derdi grip. Gribi atlatıyoruz ama geçmeyen bir öksürükle bize geri dönüyor. Peki bu geçmeyen öksürüğe nasıl çare bulacağız? İşte tabii ki onun çözümü doğal bitkilerde. Peki hangi doğal bitkiler öksürüğe iyi geliyor? İşte onu da işin uzmanından öğreneceğiz. Başta grip, nezle, faranjit gibi hastalıklar geçmeyen kuru öksürüğe neden olabiliyor. Geçmeyen öksürük için bizim Andırın ilçemizde yetişen özel andız meyvelerinden elde edilen andız pekmezi. Öksürüğü 2 günde garanti bir şekilde geçiren tek pekmez çeşitimizdir. Sabah akşam aç karnına bir yemek kaşığı kullanıldığı takdirde öksürüğü 2 gün içinde yok edecektir. Öksürüğü geçirmenin en etkili yoluysa yine doğadan geçiyor. Zencefil öneriyoruz halkımıza. Zencefili ya kaynataraktan, sıcak suda kaynayaraktan suyunu içip çay şeklinde içme şansımız var. Ayrıyeten de öğütülmüşünü çekilmiş vaziyette olanı bala veya pekmeze kataraktan kullanabiliyoruz. Bu da yine öksürükte çok etkilidir. Peki öksürüyorsanız ne yapmanız gerekir? Cevabı sizlerle. Her derde deva olan çörek otu. Bunu da bala kataraktan yediğimizde yine öksürüğü 2 gün 3 günde kesici özelliğe sahiptir. Ve tabii ki vazgeçilmezimiz olan ada çayı. Öksürüğü hani böyle gıcık şeklindeki öksürüğü geçirse de böyle içten hırıltılı şekilde gelen öksürüğe bir şey yapmamaktadır. İçten gelen hırıltılı şekilde gelen öksürüğe andız pekmezi. Biraz daha hafif şiddetlisine zencefil, daha az şiddetlisine ise ada çayıyla çörek otunu tavsiye ediyoruz.